Joto borok ni langmo no kaisa love story tonggui mano. Abo haino tini ang norok ni bagai khoroksa takhok ni kubui love story no tubui phaipika. Bobini hamjakma buri bai long distance relationship tonggui bahai ke ma kaklaikha. Bini hamjakma buri kubuni chela bai kaijige sikang no pregnant engai break up khlairika. Beba kubui story no pulani sing paithak jora khnawi nailai norok story no khnawi tongdi. O story wo o chela bai buri school life ni simi hamjak laina chengo 2016 bisio chela khe class 9 o poriwo tai buri khe class 7 o poriwo aphor ni simi no borok ni love story chengo chela puila wo o buri no hamjak ma krei haipano chela ni bai brok pono o buri bai thepana ni nailayo o chela ni mungkai buri no tatal kok salayo o chela bono hamjak hnei buri bo o chela no hamjakai thangka phia chela o korok no sawi manya saljake o buri no o chela no saka nangano hamjakma hai ang bono no hamjaka jeng relationship tonglai sinai hinai hake chela ni bkhao bo hamjakma ni feelings ro phaikya chela bo buri no hamjakna ko sika abo haike no borok hamjak laikya phia aphur ni jorao tabuk ni hai asak smartphone ro krei abo haino o chela ni buri ni bo phone krei tai borok school lo simi no malai layo kogrok salayo aboni bagai borok noko furuke moitu khlai wan sukui simi no jora rok layo tamne hunke borok ni mobile phone krei engmani bagai noko furuke kokma salaya te sms chatrok bo ma khlaya chela belai kheno tongthok jago tamni hunke abono bini puila ni hamjakma jora au joto borok no puila hamjak phuru eba puila hamjakma klai phuru belai kheno bkha tongthogo abo haikeno borok ni relationship kaham engai 2 years engkha borok kaglaya te wabo walai laya hamjagui mang no borok 2 years laikha aboni ulo 2018 bisio chela metric pass khlaikya bo metric pass engmani yagulo kheno abo school no yakare agartala wo class 11 no admission nakha bo agartala thangna sikang bini hamjakma buri bai malainani belai kheno musung jakha haipano bini hamjakma buri bono jorari woimanliya haikeno chela agartala wo thangai paikha aphorge chela keypad mobile kaisa mankha bo a mobile phone bai no bini hamjakma buri bai korok sanani musung jakha phia aphropano bini hamjakma buri ni khe phone rok krikho bini hamjakma buri bo bini tol rok ni phone rok bai khe bini hamjakma chela no call rok khlayo abo haikeno borok waisa wiso korok salayo phia borok waisa pano walai laya aboni ulo khe tai 1 years ni yagulo buri aphroke keboni phone bai phano o chela no call rok bo khlailiya chela belai kheno khatang jakha bini hamjakma buri no phia aphro buri kahamda tong eba khe bahai tong mungsaphano bini koktoma manliya chela belai kheno bkha dukhu nangjakha aboni ulo chela kamiwo sopai phuro bini hamjakma buri bai malainani chaitokha bo belai no malainani chaitokha phia ulo khe bo sawi mankha bini hamjakma buri kubuni chela nawi thangi paikha nei aphro chela belai no wana jakha agi asuk ano kubui bkha bai hamjaknai buri bahai ke tangai ano omo haike yakare kalangai thangai mankha nei bo belai no kapkha phia chela wan suka borok asuk long distance relationship tongmani bagai buri bono poito khlaiman liya aboni bagai kaijagi thangkana hinai tamokhe ulo chela beba kubui kok sawi mankha abongkha oburi bini khoroksa dormo dara khamani bai tonggai chawi terawoi pregnant engkha aboni bagai o bini dormo dara khlaimani bai no ma kaijaknani nangkha o story orono paikha di kobrok disclosure youtube channel no teinai ang norok ni takhuk Andrew Deborma o story ni bisingtei chung omono sawi mano je nijini hamjakma borok bai jesek hakchal tongui bo poitosi tongnani nangu tai nang bini bagai kubui enggai tongnani nangu nini hamjakma borok nono nukhoria sihoria hinai nang chaya khlaimani abongkha belai no chaya hamjakma kubui hinke jesek hakchal tongui phano nang bini bagai kaham keno ma tongnai tai nang bono poito khlaibo hamjagui no ma tongnai omono no hino kubui hamjakma tai abo khoroksa bai siming enggai manya khoroknoi namo haike kubui hamjak lainani bo nango tumung no story no jajagui tongon ke norok share khlaidi story bahai kha comment khlai sadi omo haite bo story video nainani musunggai tongke channel no bo like khlai subscribe khlai nadi norok jotono kaham kereng no tongdi hambai।